Objection! Hold it! Hold it! Objection! Hold it! Objection! Objection! Hold it! Hold it! Objection! Also, only a small percentage of people that watch my videos are actually subscribed. So if you end up enjoying this video, consider subscribing. It's free, and you can always change your mind. Enjoy. ピカソケダリ飛びでボン頭の中プワプカリギクシャクフォガガゲセラセラビビビでボンやかさけむかまずでボンとぼげだ顔勝負とぽりへそのぎせさにとちりたれだはみでろんカプリピルパペポパピプペポピ신발 신발いつでもこうなるのドキリキパクリあいつは誰ドキミな不死身なけだものだなんじゃらかポピーザクラブゾンボからけどムチュムチュデンジャーラかポピーザクラブビンバパポピプパペポピそけみなビブラボン歌い出すよどれしらりちぐはぐでバラベサメジュベナアラビロンメソメソリロはじけぼん元気出して笑いらりウキウキポレロカメハエレキタジラドンアッパヒップハッペポ